Kamu mulai kabaca mata gak berdiri dia temiran. Kawan-kawan coba ladang itulah lagu dunia akhirat. Udah jawab pak coba ladang itulah lagu dunia akhirat. Berdiri dia temirat buya kamu mulai kabar curito buya sarangkai nanjo akhirat samo dipakai laka dunia. Buya sarangkai nanjo akhirat samo dipakai laka dunia. Al-Quran di duya ko alun tantu amal ibadah di sadiyokan. Di duya ko ina tahu aca amal pak di sadiyokan. Batang limbah yang di tengah ladang denan di kare di kabuang duo melacak buang batu pak dek supaya pitina yatim babai duo. Melacak buang batu dek supaya dek jatuh kawan bagi jok duo. Kain sampiang dibawa mandi sudah itu dibawa pulang. Amal nan santiang dibawa mandi rumah nan gadang dia biar urang. Amal nan santiang dibawa mandi bini nan raca dibawa urang. Tabang batang si kayu jati daerah babana ka dalam rimbo. Banyak tak jadi di zaman kini lumba babi dan cucu lah ado. Kadok tak jadi di zaman kini alum babi dan cucu lah ado. Batang kayu di tengah kotonan di kare sadonan mati. Lumba minantu cuculah adoda olu bajak mapado jawi. Lumba minantu cuculah adoda olu bajak nyodari jawi. Kayunya dari balik dia anak
barang mana duya ala tabalik dan laki-laki memakai subang mana duya kola tabalik anak Pak Haji Baba Jujara ayam itu ayam apa ayam turun salusin deh mati satu tiga sabale jika dicalik daerah lain dulu tsunami di tanah Aceh jika dicalik daerah lain dulu tsunami manipu Aceh. Karena ayam tinggal sabalela mati cie jadi 10 sajak tsunami di tanah Aceh de kota Padang lah biru tua sajak tsunami di tanah Aceh hotel Abacang lah celulua. Ayam turun 10 deh mati 1 3 9 tel abacang lah abirun gua kok dikasih putih mamutui jalan hotel abacang lah acelulu dikasih putih mamutui jalan. Ayam tinggal 9 tapi cie lah jadi 8 dikasih putih mamutui jalan baik maaf buang di lawitan dikasih putih mamutui jalan baik maaf buang di lawitan. Ayam itu ayam mete ayam apa ayam turun 8 tapi cie lah jadi 7 mai maaf buang madi lawitan mati nanti tak kau orang kubur maaf buang lah di lawitan mati nanti tak kau orang kubur. Jualannya tanya 37 tapi cie lah 36 kurang bawa kan ke pintu kubur bayi baban dua di dan kalam kurang mantakan ke pintu kubur arawa baban dua di dan kalam. Alanya tonyo 36 tapi cie lah
limo arwah pamanu ladina kalau dan malaikat leka batayo gede iyo kejap bencana alam jatuh nyobai dulu jualannya tonyo tinggali mota kapi cie lah jadi ambe datang malaikat deka batanyo katu diduya apo babue datang malaikat deka batanyo katu diduya apo babue anak ayam lah 3, 4 de mati 1 lah jadi 3 jika di dunia tidak tobat kalau lah mati masuk neraka hadiah keduya caco dipangkat jika nyo mati jadi buayo anak ayam itu ayam lah 3 tak kapi cie lah jale dulu tak tatat azab narako minta babalik kadunya nangko tidak tatat azab narako tolong banyakan kate duyaku anak ayam lah jadi 2 de mati cie lah 3 1 kalau babalik kaduya nangko bataki ambe badan babulu jika babalik kaduya nangko kodak siapa jadi antu anak ayam lah 3 1 tak kapi cie bisa donyo bakak kiampe badan babulu jalan bagole dalam ribu kotak siapa ko ida antuna niko jale imau batino Yalah abi maka sadonyo tanturang tutui si pintu kandang jalan bagole kadalam ribo nanti balakang harimau gadang kurang ibokan di dalam ribo itulah jale siap bagadang alanyo tutui si pintu kandang ayam digoreng lah orang lapau kan itu jale masih apa kadang
tapi diamnya dalam akalau. Ikolah jale mai mau gadang tapi diamnya dalam akalau. Yang digoyangnya orang lapau, oh nan dimakan bujang jogara. Tampe kayamnya dalam angkalo asa kaluaya derang tebak. Tampe diamnya dalam angkalo asa kaluaya orang tebak. Ramina urangnya disingkar yang rami de anak lamu muda. Lapane imo di mangku cat yang asa tajatuh kakak ibu. Sapandai-pandai nyomangku cat yang asa dibawa kakak ibu. Tulang manulang daru badara denan dimakan bujang jogadi. Asalakan kau orang tembak ibu tak dapat dua kali. Asalakan kau orang tembak ibu tak dapat dua kali. Kuku karabie muda dengan kapalo kuku da olu. Basa sak masuk narako de ibu nada panjang dulu. Basa sak masuk sarugo dan laki-laki nomor satu. Ditabang si kayu jati daerah babana ka dalam ribo. Kurang pako aku sempat mati, aku batai manjat juo. Bukan pako aku sempat mati, aku batai manjat juo. Tabang si kuli mani denan ditarik di kabuang duo. Kurang paburu deng kalau mandi, aku batai bako yeju. Kurang paburu kok sempat mati, aku batai bako yeju. Luri jalan di palo bandara, mide anak makam buang makan. Sudah jok kawan di kola ngala, abi lagu duya